Jumpa lagi di channel Kanaya Anandita. Hari ini aku mau bikin video tentang My Squishy Collection. Oke, jadi dari pertuangan, so get started. Oke, jadi itu yang pertama aku punya mini blue donut. Aku mau begini, maaf. Itu slow rising banget ya. Mini pendeban, maaf ini tuh udah kotor. Dan ini slow banget. Amat. Yang ketiga, ini yellow cat kitty squishy jumbo ice cream, dan ini tuh batang ice cream udah disobekin sama adik aku. Dan ini batangnya. Jumbo blush bun, jumbo rabbit, dan aku punya ininya tuh telinganya sebenarnya, tapi telinganya udah disobek juga. Dan ini mini donat, maaf itu bunda aku ya. Mini donat ini yang enggak slow, dan ada mini donat lagi, ini tuh slow tapi agak keras. Next ada ya guys, mini donat lagi, tapi ini yang coklat, warnanya coklat. Terus ada yang teksturnya itu agak mau cair. Ini guys squishy, yang ini tuh juga teksturnya agak mau cair gitu, enteng banget. Next itu mini love squishy, tuh bundaku lagi. Matte squishy, ini enggak ada slownya, tapi agak mini pink squishy. Next yang terakhir tuh yang paling aku suka banget, ini apa, ayo ya betul, ini itu namanya mini pink squishy, mini pink squishy. Ini yang original itu, tapi ini bukan original packaging ya. Aku punya packaging ini yang besar, ini buat mainan homselan aku. Ini ada packaging lagi, ini ada dua yang gede,
dan ada satu yang kecil. Ini apa depan belakangnya kaki aku lupa. Ini tuh dog, ada dog, depannya ada dog. Ini kaki hewan. Ini kaki dognya. Ini kaki dognya. Okay. Thanks for watching this video. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Jangan lupa menonton video yang selanjutnya ya. Bye-bye. Bye-bye. Dadah. Thanks for watching ya.